Күш-ажыл кижини каастаар деп үлегер домакты бадыткап, кызымак ажылдап чоруур аныяк өг-бүлеге Бай-Тайга кожууннуң Бай-Тал сумузунуң чурттакчылары Буян, Резеда Дамбыйларны хамаарыштырып болур. Сөөлгү 12 чыл дургузунда ийи тыва өг, бир мотоблок азы чүък сөөртүр трицикл-биле шаңнаткан мурнакчы малчыннарның чайлаа Хемчик хемниң бажында, кыштаа туралыг деп черде. Бо хүннерде олар 300 ажыг шээр малынга сиген кезер ажылдарже кирипкен. Ам бис бо ооң мурнунда баштай 10 чылда база өг, наадымга өг шаңнаткан бис баштай. Оон 10 каш-даа чылда ийик база трактор шаңнаткан бис. Оон бо сөөлгү чылдарда мода шаңнаткан бис. Бо чылын өг шаңнаткан чыл-дыр база катап. 12 чыл болгаш өгнү шаңнап турар чыл-дыр база. Кыш ам эки болган кыш бо. Час ханы бичии узаан, чазын хат-хут кадаан. Чогум мында-даа болза, кыштың белеткенивис сиген-ширбиил хөй болгаш, онча-менди мал-маганны баштай алган бис. Ам чеже хире ындыг мал чем белеткеп аар ийик силерге? Биске ам 15 машинаны дүжүрер-ле-дир бис. 7-8 тонна хире сиген дийин. Өг-бүлениң херээжен ээзи, ажы-төлүнүң авазы Резеда Дамбыйның чугаазы-биле алырга, хойжуларның кол дузалакчылары ажы-төлүнден аңгыда хөй санныг кады төрээннери болур. Ынчалза-даа Бай-Тал күрүнениң унитарлыг бүдүрүлгезиниң директору Кызыл-Кат Кочал-оолдуң үлүг-хуузун база демдеглевес арга чок. Черле бистиң ол кожа хербээ ажылдап турар үстүвүсте ол Салчак Анай-Хаак суг бар, адаавыста Анырат Афанасий, оон улаштыр Күнзүг Аңчы-оол, оон улаштыр Эрелчин Олимпиада дээш ол дургаар черле аалдар шупту ол чаңгыс таланың-дыр бис, бригадтың аалдары. Күнзүг Аңчы-оол эрткен чылын республикага чемпион малчын болган база. Ол база дуу талазының бригадтың-дыр, бистиң Мөңгүлек бригадының. Мал ажылынга эң-не ам кол дузалажып турар КУП-туң директору Николаевна бо сигенни чижээлээрге кывар-чаар материалын шуптузун харыылаар. Кочал-оол Кызыл-Кат Николаевна эң-не ол кывар-чаарын шупту малчыннарын харыылаар, техниказын база, оон ол трактористтер үш тракторлуг болгаш четтикпейн баар шөлдерге. Оон ынчангаштың хуу трактор-биле база немей кезер-дир бис. Оон улаштыр бо өөм ээзи Буян Данаровичиниң кады төрээннериниң ажы-төлү, бодувустуң хеймери болгаш кады төрээннериниң ажы-төлү улаштыр сигенин кылчыр ажылывысты колдуу-ла ол оолдар. Черле бо аймак шупту оолдар болгаш бистиң база оолдар, чаңгыс-ла кызывыс бар. Акызы ол Дамбый Омак база кады төрээнниң оглу-дур. Оон ам ол күдээвис бар, кады төрээн акызының уруунуң өөнүң ээзи Байыр, Артыш. Олар хөлчок байгы-ла сигенге дузалажыр оолдарывыс ол. Ам оон ам атканнарывыс эңдерик-ле-дир. Инек эртер болза, көзүлбес, аът болза, харын сиртиге үстүп байдар боор. Бо чылын сиген көңгүс дүжүдү, харын чавыс-тыр, чүге дээрге кааң чай болгаш ындыг бе. Көңгүс трактор безин халып эрте бээр, оон башка трактор хүннү бадыр безин бичии чүве кезип аар че. Наадымның чемпиону малчын Буян Дамбый бодунуң чаңгыс чер-чурттуу, эрес-кежээ кижилерниң бирээзи Меңги-Хертектиң суггарып каан шөлүнден чылдың-на 15-20 автомашина азы 7-8 тонна мал чемин белеткеп алыр. Сиген кезер тракторну база боду садып алганын ол чугаалады. Ол шөлдер база хөй болгаш, трактор, техника база четишпес. Кезип чадап турда, чамдык чылдарда соой бээр, сиген база ногаанның үези эртип каар боорга, тракторну соңгаартан ам акша-биле садып эккеп алган чыл-дыр. А ам солярка болза ам 100 хире литрни ам чарыыр-ла-дыр. 100 хире литр бензин ам 200 ажыр чарыптар-ла-дыр бис. Аал аразында ам сөөртүрү, чер аразы ырак болгаш, хөй бензин чарыыр-дыр бис. Моон тура кай хире кыштааңар ырак бе? Моон тура 15 километр боор. Аал-биле ол шөл аразы. Ам орук-чирик база багай болгаш, хөй база чүдүртүнмес. Өйлей чүдүрүп алгаштың аяар ынчаан үнер бис. Бир хүн ийи рейс кылып аар ол-ла. Ону хүн эртип каар. Бай-Тайга кожууннуң Бай-Тал сумузунда 2000 ажыг чурттакчы чон колдуунда мал-маган тудуп амыдырап-чурттап чоруур. Бода малдың саны 1000 ажыг, шээр мал 13 000 ажып турарын чагырга даргазының албан-хүлээлгезин түр үеде күүседип турар Каң Салчак демдегледи. Бистиң бо Бай-Тал сумузунда база колдуу чурттакчы чонувус база көдээ ажыл-агый, мал-маган тудуп, ынчаар амыдырап-чурттап турар бис. Сумувуста база харын колдуу 2300 хире чурттакчылыг бис. Сумувуста инээвистиң саны болза 1500 чедип турар, а хууда шээр малывыс болза 13 муңдан хөй, ынчаар тудуп турар бис. Күзүн болза бо колдуу-ла бо сиген-ширбиилди боттарывыс болза бо малчыннарның боттарының ол арендада алган шөлдеринден болза сиген-ширбиилди белеткеп ап турар бис. А бистиң бо Бай-Тал сумузунда колдуу сиген-ширбиил талазы-биле черле кызымак суггачылар болгаш дыка кызып шөлдерин суггаргаштың, кышка белеткелди дыка ынчаар кызымак-ла ажылдап ап турар. А кожууннуң болза ниити чылда болза сиген-ширбиилди белеткээр болза 15 570 тоннаны кылыр ужурлуг улус бо. Ынчап кээрге бо хүнде болза 850 гааны кескен, а 800 гаазы болза белеткелде. Ынчап кээрге 8120 тоннаны белеткеп алган бо кожуун. Ынчап кээрге бо чылын черле бо каң чай болган болгаш, сигенниң эрткен чылдарга бодаарга черле дүжүдү эвээш болуп тур ийин. Бир гаадан болза чүгле 9,10 центнерни ап турар. Ындыг-дыр бис. Оон аңгыда совет үеде совхозтуң өнчү-хөреңгизин арттырып алгаш, бо хүннерде күрүнениң унитарлыг бүдүрүлгезинче шилчээн-даа болза, мал-маган база ажылчын холдаар дээш хөй күштү мөөңнеп алганывыс эки. Ол дээрге кадарчылар, малчыннар болгаш суггачылар, механизаторлар шупту 180 ажыг кижи-дир деп, Бай-Тал суму чагыргазының даргазының албан-хүлээлгезин түр үеде күүсетип турар Каң Салчак улуг өөрүшкү-биле чугаалады. Оон соонда безин водовоз-биле кадарчыларже кыштың соогунда суун сөөртүп, ажылдап, сиген-ширбиилин ол-ла хевээр трактор, машина техниказын тудуп алган ажылдап турар дыка эки болуп тур. Ынчап кээрге бо чаш ажы-төл база ол-ла ажылды салбайн, бо хүнге чедир ынчаар ажылдап, мал-маган тудуп чоруурувус дыка эки болуп тур. Оон ам ынчаарга ооң түңнелинде чеже хире ындыг ол күрүне бүдүрүлгезинде ажылдап турар, оон суггачылар, ындыг кадарчылар, малчыннар дээш кандыг? Ийе, бистиң бо күрүнениң унитарлыг бүдүрүлгезинде болза 180 хире ажылдакчыны шуут хаара тудуп турар бо хүнде. Оларның аразында малчыннар, суггачылар, кадарчылар, оон трактористтер, оон контораның бодунда болза специалисттери дээш, дыка ам ынчаар кызымак ажылдап турар бис бо. Ам ынчаарга шупту ынчаарга амыдыралга чедер кылдыр акша-шалыңны ап турар ындыг ажылдакчы болуп турар, чижээлээрге ындыг мал-маганныг-даа ындыг. Ийе, бистиң бо күрүнениң унитарлыг бүдүрүлгези Бай-Талга болза, Бай-Тал совхозунга болза, черле бо күрүнениң, бо регион, республикавыстың болза, Минсельхозтуң база бичии черле дузаламчыны база кылып берип турар. Ынчалза-даа бо оода специалисттерниң акша-шалыңны берип турар болза эки, чогум боттары мал-маганын өстүрүпшаан, аай-дедир сатыпшаан, кывар-чаар материалын шуптузун боттары хандыртынып, суггачыларынга-даа, кадарчыларынга-даа, чаа чылдарда-даа база подарок-садарактары кылып, белек-селекти берип, ийе, кызымак ажылдап турарлар. Бо чылын мал чеминиң белеткелинге ниитизи-биле бүгү республиканың девискээринге, ооң иштинде Бай-Тайга кожуунга каңдаашкын шаптараазыннары тургускан. Сиген-ширбиил чедир үнмээн, ынчалза-даа мал чемин белеткээр талазы-биле салдынган сорулгазын күүседир дээш, бай-тайгажылар дыштаныр хүннер чок ажылдап турар. Мерген Онтар, Чайхаан Донгак, Айдың Куулар, телекомпания «Тува 24».